Peb paub txoj cai kawg, peb pom txoj cai kawg. Tab sis tus Hmoob twb yog tus ua rau koj na, tus twb yog tus ua tes nrog Nplog na. Ib hnub no cov nyob li no peb tham no muaj tus pog Hmoob tseem tuaj nyob qhov no paj report peb cov no rau Nplog na. Nyob zoo cov kwv tij, hnub no yog hnub 28 lub 8 hlis ntuj xyoo 2021 tuaj lawm. Peb qhov rov pem hnub no yog Suav thiab Nplog khawb Hmoob ntxa, mas Hmoob nyuaj siab tas tas li no lauj kwv tij neej tsa lauj. Qhov rov pem no yog peb tus doctor Lis Pov yog tus tuaj tshaj tawm rau Hmoob ntiaj teb paub na kwv tij neej tsa na, vim hais tias muaj ib tug pej xeem Nplog, yog Hmoob Nplog nyob Nplog teb xa kiag daim video no tuaj rau doctor Lis Pov, mas tu siab tas tas li na kwv tij neej tsa na. Nplog tab tom muab Hmoob cov ntxa khawb, Nplog thiab Suav no mas tab meeg ua rau Hmoob mas Hmoob ua hais tsis tau ib los li no lauj kwv tij neej tsa lauj. Ua ntej peb yuav tham txog Suav thiab Nplog khawb Hmoob cov ntxa no ces peb yuav tau mloog doctor Lis Pov thiab tus niam tsev uas xa cov video no tuaj rau doctor Lis Pov. Mloog Lis Pov cov lus tso peb mam tham. Lis Pov niam lub nkaus li lub niag tsev loj loj a. Hais tias Lis Pov lub tsis tau lub. Ua li wb hais dab nplooj lub, Lis Pov lub. Ib qho clip video lawv xa Nplog teb tuaj, ib tug kwv tij neej tsa Hmoob xa Nplog teb tuaj rau kuv na. Suav tab tom tuaj khawb Hmoob cov ntxa ntawm Nab Yis ntawd na, yuav mus rau Haib Hoo, yuav mus ub mus no na. Suav tab tom tuaj muab Hmoob cov ntxa ntawd khawb mas haib tsis haib li. Peb ua neeg nyob ua cas Suav pheej yuav raws khawb peb cov ntxa, peb nyob txog twg khawb txog twg li na cov kwv tij. Suav tuaj khawb ces sawv daws ua tsis tau li cas li lawm a. Rau tias Suav twb tuaj hais tus Nplog kam lawm ne, phav thiab lav twb tso cai ne. Es Suav tuaj khawb Hmoob ntxa ncas ces Hmoob ntsia xwb, Hmoob ua tsis tau tes thiab, hais puas tau lus mas. Vim txoj kev sawv tsis sib koom siab, kaum leej hais kaum yam, hais ces yuav zoo li pheej cem Hmoob tab sis mas tej muab ntse rau ne. Kaum leej hais kaum yam ces peb yeej tsis kam los mus ua ib qho li hauj lwm li ntawd. Koj tsis ua li kuv hais ces kuv tsis koom, kuv tsis ua li koj hais ces koj tsis koom ces kaum leej hais kaum yam, pua leej hais pua yam ces tus tij lub na. Ces luag mus raws feem coob pom zoo ces mus koom tes, ho yus mas yus ntse tas tus ces tus ntse los ntse, tus ruam los ntse puas yog? Ces nim no li puas tas kuv hais sawv daws siv tus cai no los mus abuse ces tam sim no ces luag ua rau yus ces khaws quaj, tab sis yog yus ua yus no ces roob tau theev tsis hle. Luag ua rau yus ces sawv daws khaws quaj, tab sis Suav tab tom khawb Hmoob ntxa hnyav kawg nkaus tiag. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, tus nej nyuam qhuav hnov hais lus tas los no yog doctor Lis Pov Yaj hais na. Cov lus no kuv muab tom doctor Lis Pov Yaj lawv lub website los kwv tij neej tsa, lawv yeej tuaj tham lawv tod ces peb muab coj los piav rau sawv daws mloog xwb. Peb muab coj los piav tsis txhaum li na, vim hais tias doctor Lis Pov twb coj tuaj hais rau saum public no lawm ne. Yog hais tias doctor Lis Pov lawv tham hauv lawv vaj lawv tsev, es kuv cia li nyiag mus nyiag kaw coj los hais mas ub txhaum ho. Tiam sis doctor Lis Pov thiab nws pab pawg yeej coj tuaj hais rau saum YouTube no lawm ces tsis txhaum li. Peb hais yeej tsis txhaum li no kwv tij neej tsa na, hais no rau nej sawv daws. Mas hnub no doctor Lis Pov hais tias yog vim li cas es Suav no ua cas pheej muab peb cov Hmoob caum khawb ntxa rau ub rau no li, mas ua rau Hmoob mas cov Hmoob no cuab ntse dhau heev lawm. Tus ruam los cuab ntse, ho tus ntse los ntse dhau heev lawm ces tsis sib haum li ces Suav thiaj tab meeg khawb ces Hmoob ces nyob tos quaj thiab yeej ua tsis tau li cas li no lauj kwv tij neej tsa lauj. Tus no ib tug doctor na hais lus li no lauj, nej mloog seb puas tsim nyog ib tug doctor tuaj hais cov lus li no rau Hmoob mas kwv tij neej tsa. Cov lus no tsis yog lus txhawb nqa Hmoob na kwv tij neej tsa, cov lus no yog lus ua kom Hmoob siab puas tsuaj, ua kom Hmoob npau taws, ua kom Hmoob nyuaj siab lauj kwv tij neej tsa lauj. Cov lus no tsis yog lus doctor ho, cov no yog lus tua Hmoob lub siab ho kwv tij neej tsa. Tus no puas yog doctor tiag tiag? Ua cas lam tau lam hais lus me li mus luas li no na kwv tij neej tsa na. Mas hnub no kuv yuav tham txog khawb ntxa pub rau peb sawv daws mloog, kom peb nkag siab hais tias yog vim li cas luag thiaj tuaj khawb ntxa na kwv tij neej tsa. Lawv cov Hmoob uas nej pom kuv thaij thiab cov uas doctor Lis Pov hais no, pab Hmoob no nyob lub zos no, lawv yeej zoo lawv siab lawm na. Nom tswv luag yuav pas thaj nas lawm. Nej cov ntxa no nej muab faus me li mas luag muab faus rau pem qab ke qaum ke li no ces luag yuav tuaj pas thaj nas, luag yuav tuaj khawb kub. Qhov av ntawd tsis yog Hmoob tug na. Doctor Lis Pov hais mas tias cov av no yeej Hmoob tug na no tiam sis tsis yog. Lis Pov, kuv qhia rau koj, cov av no yog nom tswv tug. Txawm hais tias koj lub tsev nyob kiag ntawd es av cov kub no nyob hauv qab hauv koj lub tsev ntawd los cov kub ntawd tsis yog koj tug lawm. Nom tswv muaj cai tuaj khawb lawm kwv tij lawm, lawv muaj cai muab koj laij tawm lawm. Cov ntxa no nom tswv thiab rau nom tswv Suav, luag tuaj nrog cov Hmoob ntawd tham meej meej lawm, lawv yeej zoo lawv siab. Ib lub ntxa no lawv yeej them nqi rau Hmoob lawm, tsis yog hais tias khawb pov tseg na. Hmoob yeej zoo siab hais tias ib lub no 3 lab, 4 lab, nej them peb ces peb thiaj zoo siab no ces Suav tuaj them lawm ho kwv tij. Ib lub lawv tsuas them li 300 dollar xwb ces koj yuav tsum mus nug cov Hmoob ntawd meej meej ne, lam yog cov Hmoob ntawd nyob nyob tsis paub dab tsi Nplog cia li tuaj khawb. Zoo ib yam peb cov Hmoob Kauj los cov Hmoob Qos na nyob pem toj roob hauv pes na, nyob nyob tsis paub quav dab tsi li, lawv cia li tuaj khawb Hmoob cov ntxa tag lawm no mas, ub, txhaum ho. Tiam sis cov Suav no tsis txhaum os, cov Nplog, nom tswv Nplog no tsis txhaum na, lav thiab phav tsis txhaum os. Cov av no luag muab xoj rau Suav lawm, Suav yuav tuaj phav thaj nas, luag muaj project nyob qhov chaw ntawd ces luag tuaj khawb na, Suav tuaj khawb ces Suav twb hais rau cov Hmoob tias ib lub ntxa no peb muab npaum no lab rau nej, kis rau nej, Hmoob twb zoo siab lawm os. Tsis tas li lub tsheb tshom av uas nej tab tom pom tshom tshom no, Suav them nyiaj tib si rau lub tsheb ntawd tuaj khawb rau Hmoob na. Kwv tij neej tsa, tsis yog hais tias Suav nyob nyob Suav cia li tuaj khawb no pig pag pig poog na. Yog li no tsis txhaum cai li ho kwv tij neej tsa. Nyob rau ntiaj teb no khawb ntxa txhua txhua qhov chaw, yog vim li cas? Luag phav thaj nas, lawv muaj project, luag khawb nyiaj khawb kub, luag khawb kev los ncaj ces luag tau khawb. Peb teb chaws no los tib yam nkaus na, Doctor Lis Pov kuv hais rau koj, yog koj lub tsev nyob ncaj kev na, nom tswv yuav kho kev tuaj txog ntawd, koj yuav tau tawm koj lub tsev lawm. Koj yeej tsis muaj cai tias koj tsis kam tawm lawm npawg lawm kwv tij lawm. Koj tawm koj lub tsev na, peb muab npaum no phav rau koj, koj tawm 20 phav, 30 phav, 40 phav dollar los koj lub tsev no raug nqi. Tus market price 500, tiam sis nyob rau hauv nom tswv txoj cai peb tsuas them tau 300 txhiab rau koj xwb, koj tawm no ces luag them nyiaj rau koj, koj tau tawm ho. Tam sim no lawv siv txoj cai no nyob rau teb chaws Los Tsuas na, txoj cai no United Nations paub tag na kwv tij neej tsa. Nyob tim United Nations luag muaj txoj cai tiv thaiv cov toj ntxa, cov toj ntxa twg? Cov toj ntxa uas hais tias piv txwv hais tias yog Hmoob cov toj ntxa no los mas es Nplog ntxub ntxaug Hmoob es Nplog cia li tuaj khawb, tsaus ntuj Nplog cia li tuaj khawb, los pom nom tswv tsis paub li cia li tuaj khawb, los nom tswv tsis hais pej xeem li nom tswv cia li tuaj khawb Hmoob cov toj ntxa, tsis raws kev raws cai. Qhov no kev txhaum ho UN tsis tas yog sau ntawv tuaj rau Lis Pov, tsis tas kaw kas xev tuaj rau Lis Pov li ho. UN nyob kiag hauv Vias Cas na kwv tij neej tsa. Nej mus kiag nrad xwb ces UN nyob nrad ces mus nrog lawv tham nrad xwb. Niag Lis Pov es niaj hnub no nom tswv saib ntsoov, FBI saib ntsoov Lis Pov koom haum tuag tag. Niag Lis Pov yog xam xaj Amelikas, lub npe twb tsis yog Lis Pov thiab ne, lub npe yog Steven Xauv Yaj ne. Lis Pov yeej tsis muaj cai yuav pab nej li na kwv tij neej tsa na. Vim yog li cas tsis muaj cai? Nws yog xam xaj Amelikas na, nws tsuas muaj cai hais lus rau teb chaws no xwb os. Nej cov nyob Nplog teb yog nom tswv leej twg ua tsis haum nej siab nej ntsws, saib tsis taus nej, ces nej hais rau nom tswv xwb. Yog nej tsis hais rau nom tswv ces nej yuav hais rau UN ces UN nyob kiag hauv Vias Cas ntag, pais hauv txhua txhua lub teb chaws mas yeej muaj UN no, ces nej pais kiag hauv ces nej mam mus nrog lawv tham xwb. Tiam sis kuv hais rau nej os, cov ntxa no luag khawb raws kev raws cai los ho kwv tij neej tsa, tsis yog tias lawv txhob txwm tuaj khawb ho. Luag hais rau nom tswv paub tag na, hais hauv zej hauv zos paub tag na. Nej cov cob khoom los yog nej cov uas muaj cov txheeb cov ze uas lawv coj mus faus rau ntawm txoj kev ntawd na, luag tuaj them nyiaj tib si rau nej lawm na. Es nej yuav tias luag tsis zoo, es nej hais rau Lis Pov kom Lis Pov hais. Lis Pov nws twb tsis mloog hauv paus hauv ntsis na, es nws cia li coj tuaj hais saum no yuav ua cas na kwv tij neej tsa? Lis Pov lub koom haum ces twb zoo ib yam li pas tas tus niam tsev hais os, muaj ntxa lawm na. Tiam sis tus ntsuj tus plig tsis paub mus thawj thiab li ces pheej los looj koov tej kwv tej tij tej me tub me nyuam xwb na. Nws zoo li ntawd xwb na kwv tij neej tsa. Lawv lub koom haum ces tam sim no ces twb tuag lawm ntev na, xyoo 2019 twb tsis ua hauj lwm lawm hos. Niaj hnub no tshuav tus ntsuj plig tsis paub yuav mus tog twg es pheej los looj koov Hmoob xwb hos kwv tij neej tsa. Kuv qhia no rau nej os. Mas Lis Pov na, txoj cai khawb qhov ntxa, txoj cai khawb toj ntxa no yog ib txog nom tswv thiab txhua txhua lub teb chaws luag paub hos. Kuv yuav muab ob peb zaj dab neeg piav rau peb mloog na. Cov Hmoob lub ceeb na, kuv yog Hmoob lub ceeb os, kuv yug kiag tim lub ceeb na. Kuv yawg thiab kuv pog lawv los rau lub ceeb ua ntej xyoo 1963 ntawd na. Vaj Pov ua tsov rog xyoo 62 63 tuaj mus ntag os. Mas xyoo 63, 1963 ntawd mas ntawm lub tshav nyoj hoom uas dav hlau ntawd na, thaum ub ua ntej xyoo 63 ntawd mas yog roob toj ntxa xwb na, Hmoob cov toj ntxa nkaus xwb kwv tij neej tsa os. CIA thiab Vaj Pov lawv yog cov muab khawb es lawv muab ua tshav nyoj hoom lawm. Hmoob hais puas tau nom tswv CIA mas? Hais puas tau Mes Kas mas? Mes Kas cov khawb ntag hos, ua cas nej tsis foob Mes Kas ne? Vaj Pov thiab Mes Kas lawv yog cov no yog cov khawb ntag hos, Hmoob yeej hais tsis tau ib los na, vim luag muaj txoj cai, luag yog develop, luag muaj txoj cai, luag yog ua tshav nyoj hoom rau qhov chaw ntawd, nej hais tsis tau ib los na kwv tij neej tsa na. Tas li ntawd thaum lub sij hawm ntawd ua Vaj Pov thiab CIA them nyiaj rau nej li, tam sim no Nplog thiab Suav them mas. Suav tuaj khawb no ces Suav nrog nej tham zoo zoo ces twb them nyiaj nej lawm. Vaj Pov lam them ib kis rau nej na, nej cov ntxa na. Kuv muaj ib co txiv hlob tuag lawv muab faus kiag rau ntawd. Lawv ua tshav nyoj hoom ces lawv npoog av tsuag tsuag muab ua tus yees ntawd ces cov toj ntxa ntawd pawv tas, hais tsis tau ib los kwv tij neej tsa. Qhov ib qho ntawd, qhov ob na, nej cov nyob Vib Nais os, tim xoom cuaj na, 1985 ntawd na, lawv yuav xab lub xoom cuaj na. Lub xoom cuaj ntawd mas ua ntej yog xoom cuaj mas yog roob toj ntxa, Hmoob cov toj ntxa thiab Thaib cov toj ntxa nyob rau tid na. UN lawm, United Nations yog tus khawb kiag ntag hos, ntiav cov nyuag Hmoob nyob hauv xoom Vib Nais khawb ntag hos. Tshom av mas pob txha tawm dawb vog vog ntawm tej ntag hos, pov tseg tas na. Ua cas nej tsis foob UN? Doctor Lis Pov, tsim nyog koj mus foob UN lawm lauj yawg lauj. Muab nej cov roob toj ntxa khawb tas ne, UN yog tus khawb hos, tsis yog Suav khawb lauj, cov nyob Vib Nais hauv na. Txoj cai yog txoj cai, qhov ntawd luag yog phav thab naj, qhov chaw ntawd luag yog ua project na kwv tij. Es koj no yog ib tug doctor es koj mus hem Hmoob. Yus yog doctor mas yuav tsum Hmoob ua yuam kev, Hmoob ua qhov twg tsis yog los yog Hmoob kub kub, Hmoob lam tau lam hais lus mas yuav tsum tias nej txhob hais li no txhaum no pob. Kuv mloog mas koj cov lus mas zoo koj ntxub ntxaug Nplog thiab nom tswv Suav lawm lauj yawg lauj. Yog koj yuav foob lawm mas koj tsim nyog koj foob Mes Kas lauj. Mes Kas no tuaj khawb nej cov ntxa nyob rau tim lub ceeb no Mes Kas tsis them ib duas na. Mes Kas khawb nej cov ntxa nyob rau tim UN no tuaj khawb nej cov ntxa na, nyob rau tim Vib Nais UN tsis them nej ib duas lauj, kwv tij neej tsa lauj, ua cas nej tsis foob lawm? Nom tswv Suav luag them Hmoob lawm hos es nej yuav foob nom tswv Suav noj tsis tas kwv tij neej tsa. Yuav tsum xyuas qhov tseeb mas cov kwv tij, txhob lam tau lam hais lus, txhob lam tau lam iab liam tus ub tus no mas yog yus yog doctor hos. Ub, Lis Pov lauj, yus pom daim video clip no tawm ces dej hlob zoo nrov cav ntag, coj daim video no tuaj dag cov ruam, cov Hmoob ruam, kom tau nyiaj siv no lam tau na. Vim tias Hmoob muaj cov ntse coob dhau li koj hais ne, tam sim no Hmoob muaj cov ntse coob li koj hais tsis mloog nej hais li no ne. Koj twb tuaj hais tias Hmoob muaj cov ntse coob dhau lawm tsis mloog hais li, tsis koom nej li lawm. Suav thiab Nplog thiab tab meeg muab Hmoob cov ntxa khawb, mas Hmoob nyob ua tsis tau dab tsi li, quaj cawv vos xwb ntag no lauj. Cov lus no pes lus doctor mas yog kuv xav hais tias tam sim no Hmoob muaj cov ntse coob li nej hais lawm ces tsis mloog nej hais ces nej tsis tau tawg lawm ntag hos yog. Yav tas los mas nej dag ib hnub dhau ib hnub hais tias nej rooj plaub mas xyoo no yeej xwb xwb lauj, lwm xyoo mas rov qab xyoo tag no yeej yeej xwb xwb lauj. Ne, tsawg zaus lawm tsis ntab tsis ntws li. Es peb yuav ua cas ntseeg nej lawm? Kuv qhia koj li ntawd doctor, rau qhov tias nej twb tsis muaj plaub ntug li ne, nej lam hais xwb ne, nej lub niag koom haum twb tuag lawm ne. Zoo ib yam uas tej neeg uas twb muaj ntxa lawm lauj, tuag muaj ntxa lawm tab sis phij tej ntsuj plig mus tsis tau phij looj koov Hmoob na yog. Pas tas ob tug niam tsev ntawd twb hais li ntawd ne. Lub ntxa no puas yog Lis Pov lub? Doctor na, yus nyob yus ib lub teb chaws yus npav yuav mus ua kam mus rau ib lub teb chaws mas npau suav ho yog. Yog koj xav ua kam mus npaum koj, nej lub koom haum no nyiam ua kam mus npaum nej mas khiav kiag rov qab mus teb chaws Nplog mus ua xam xaj Nplog na mas thiaj tau. Koj yog niag neeg Mes Kas es koj yuav mus hais Nplog tej teeb meem no mas cuag li Nplog tsis muaj nom muaj tswv, cuag li cov Hmoob txawj Hmoob ntse nyob teb chaws Nplog tuag tag lawm no. Lam tau na, txoj cai yog txoj cai ho yog. Koj yuav ua, koj yuav hais dab tsi, koj hais tau hauv koj lub teb lub chaw xwb ho. Koj lam mus hais tau rau teb chaws Nplog, yus yog neeg xam xaj Mes Kas los yog lawm. Yog hais tias koj nyob teb chaws no es nej pheej niaj hnub lauv kuas Nplog los nej niaj hnub ua kam mus rau Nplog teb chaws ces Nplog foob tau Mes Kas tias Mes Kas Harbor Terrorist no ntag ho yog. Kuv qhia koj li ntawd. Vaj Pov lawv raug txim yog tej teeb meem no ne kwv tij. Koom haum twb tuag tag lawm los pheej ua tas zog thiaj raug txim. Yog hais tias nej mus ua txawv teb chaws nej mus nyob tid lawm mas nom tswv Mes Kas tsis hais nej ib los, nej tseem mus tuag tid los tsis muaj neeg hais na. Tiam sis yog nej nyob teb chaws no es nej pheej li kam mus tas zog mus Nplog teb mas nyuaj siab ho kwv tij. Cov lus uas piav txog khawb ntxa los xaus li no na kwv tij neej tsa nawb.